soirée d'hiver. Au coucher du soleil, toute la forêt semble, dans le recueillement, touffe de chênes roux, petits genévriers, maigres buissons doux, non pas dans la lumière une feuille qui tremble. On n'entend qu'un oiseau, travailleur attardé, dans le canton lointain des châtaigniers antiques. On écoute à travers les grands bois pacifiques le pivert, le bec fait un bruit saccadé. Étrange oiseau, connu de cet homme qui passe, dans la lueur tranquille et pure du couchant, ce n'est pas un vieillard qui se traîne en marchant, dont l'échine se courbe et dont la jambe est lasse. C'est un rude piéton sortant de la forêt, tout chargé de bois mort. Son pas ferme s'allonge. Il a vu le soleil, comme une grosse orange, qui, là-bas, s'enfouit dans l'herbe et disparaît. Il marche allègrement. Le fond du cœur rumine quelque chose d'heureux. Dans le ciel clair et froid, monte un fil de fumée, et long fil bleu tout droit. Son vieux masque rugueux et tanné s'illumine. On se plie du terrain où finit l'horizon. Il n'arrivera pas avant la nuit peut-être, mais il a sur l'épaule un riche feu de hêtre pour égayer les coins de toute la maison. Là, sous un toit moussu, fenêtre et porte close, à l'heure du berceau, les enfants réjouis ouvriront de grands yeux par la flamme éblouie, quand il déchaussera leur cher petit pied rose.